Ada lagi dalam Al-Quran, surat Al-Ankabut. Apa itu Al-Ankabut? Laba-laba. Kalau di Minang namonyo lawah. Lawah ko, Pak, ko ndak ado nan ka ditiru ko. Itu tipe urang pamaleh. Mambuek sarang sajo, Pak, ndak nyo buek konstruksi nan tagok. Nyo rantang sajo aia ludahnyo. Nyo lantang ka ateh, nyo rantang ka bawah. Tu nyo duduak sajo di suduik neh. Manga? Nama nan tasangkuik di sarangnyo tu beko, itu nan jadi makanannyo. Jadi pamalas ndak kaluar dari sarang. Jan ditiru itu. Di rumah sajo bakuruang. Naiak mamak rumah lah batuaknyo di laman, awak bagaluik jo bini. Tu ndak bataratik awak namonyo. Iyo kan, samo jo lawah. Kemudian, bapak-bapak, apo nan bisa tasangkuik di banang lawah tu? Rangik, Pak. Kalau lalu rangik, bapak-bapak, tasangkuik tu. Tapi kalau kumbang nan lalu, putuih dinyo banang lawah tu. Ha. Produk hukum nan dipakai di nagari awak ko, Pak, hukum lah banang lawah tu lah. Nan ketek tasangkuik, nan gadang lapeh. Ha, itu. Atau mangko di nagari awak ko, kama se awak pai, ndak ado kantua keadilan doh. Nan ado kantua pengadilan. Yo. Kantua keadilan lai ado? Ndak. Jadi, kalau ada kita mendapat korban ketidakadilan di dunia ini, berdoa saja pada Allah. Nanti di akhirat, Allah akan menghukum seadil-adilnya. Sebab memang dunia ndak ada kantor keadilan. Jadi, lawah tu co itu banangnyo, Pak. Kalau rangik, tasangkuik. Kalau kumbang, lapeh. Nah. Coba orang-orang kaum muslimin yang korupsi besar, lai ado basuo sampai kini? Ndak ado doh, Pak. Sabab kalau inyo diadili, inyo bukak lo nan lain-lain. Nah, akhirnyo para jamaah pacah diek, pacah duo. Nah, kaum muslimin, itulah baru. Jadi nagari ko parah, Pak. Payokumbuah, Koto Suliki, Koto Nampek di tapi bukik, ka suok Koto Nan Gadang, tampak nan dari Gunuang Sago. Baa kolah lai nagari kami kini, makin diubek makin sakik, tawa taserak biso nan datang, dukun maubek lah damam pulo.